Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa Catherine Colonna yatangaje ko ahari ubukangurambaga bukomeje ku mugabane wa Afurika bwimika urwango ku gihugu cyabo kandi ngo bugirwamo uruhare runini na leta y'Uburusiya ikaze. Uyu munyapolitike yabivugiye mu kiganiro yagiriye kuri France 24 nyuma y'uruzinduko yagiriye muri Cote d'Ivoire tariki ya 9 n'iya 10 Ukuboza uyu mwaka. Minisitiri Colonna yagize ati ibyumviro byo kwanga Abafaransa ni umusaruro w'amakuru atariyo ibinyoma n'icengezamatwara rwo kuyobya. Ndasaba abakiri bato gufata inshingano yo kudatwarwa no kutaba imfungwa z'abashaka kubayobya. Yatangaje ko uruhare rw'Uburusiya mu kuyobya Abanyafurika rwagaragaye ubwo abo muri Burkina Faso bakwiraga imihanda bafite amabendera y'Uburusiya nyuma yaho ubutegetsi bw'iwabo bwari bumaze guhirikwa. Yagize ati ibyabaye muri Burkina Faso ubwo hagaragaraga amabendera y'Uburusiya abiratureba. Umubano w'Ubufaransa na bimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika nka Mali ntumeze neza, niyo mpamvu bwafashe umwanzuro wo gukurayo ingabo zari mu butumwa bw'amahoro, gusa nazo zasimbuwe n'Abarusiya abitwa abatoza cyangwa abacancuro bo mu mutwe wa Wagner Group. Ibitaro mpuzantara bya Gitega turi mu murwa mukuru wa politiki byugarijwe n'ubukene bw'ibikoresho n'ubw'abaganga. Inkuru radiyo Ijwi ry'Amerika yabateguriye yifashishije abakunzi bayo mu Burundi, marayigezwaho na mugenzi wacu Thierry Ndayishimiye ari i Kigali mu Rwanda. Imyaka 100 irarumanye ibitaro mpuzantara bya Gitega turi mu mugwa mukuru wa politike bitanguye gukora, ariko uburongozi bw'ibyo bitaro bumenyesha ko iterambere ryabyo ritajanye n'ibihe. Muganga ndiho kubwayo Eric abirongoye muri kino gihe yabwiye abakunzi b'Ijwi ry'Amerika ingorane nyamukuru ihanze iyo nyubako rusangi. Kuje n'abakozi ikibazo dufise ni ibura ry'abaganga b'abahinga ba specialist. Bamenyesha ko kuno munsi dufise umuganga binonosoye umwe ariwe ajejwe indwara z'abana mu bita mu pediatre. Mu kurindira ko turonka abahinga hariho ivyigwa nkarisha bwenge tuba turakorera abakozi bacu ku buryo bw'uko bashobora gutunganya ibikorwa bitari bike. Abagwayi bitura ibyo bitaro mpuzantara byo mu gihugu hagati nibo bahura n'ingaruka mbi ziturutse ku ibura ry'abo baganga b'abahinga bita aba specialiste mu rurimi rw'igifaransa. Abanywanyi b'Ijwi ry'Amerika bishikiye muri ibyo bitaro byakira ku bwinshi abavuye mu ntara zihana imbibe na Gitega basanze koko abagwayi bari mu mwiheburo udasanzwe. Bagerageza bakabaturungikira aho kubera ngaha naje mazindwi zibiri ndindiriye nyene abashoboye gukora izo nkopo z'ubushe kugira bamufatano. Bumviye baba barabaturungikiye bakaba bahari nk'ubumba ndiko ndegereza na jewe mba mbona yuko byakunze nkaba ndiko ndegereza gutaha. Naho biruko urongoye ibitaro mpuzantara by'Igitega yabwiye abakunzi b'Ijwi ry'Amerika ingingo fata kibanza bikora kugira bashobore gufasha abagwayi baba babituye. Ariko iyo umuntu bishitse tukabona ko turengewe ubasha bwacu burengewe cyo tumurungika i Bujumbura. Ariko twari twifuza ko rero izo ngenda abantu bagira abakoresha uburyo butari buke abo bahinga barondera bakazabara basanga ngaha narijya benshi abusanga mu ntara za kure za Cankuzo za Rutana Ruyigi. Si ubukene bw'abaganga b'abahinga bwonyene buvugwa kuri ibyo bitaro mpuzantara biri mu nyubako zigize ishusho y'umugwa mukuru wa politiki Gitega kuko bivugwa n'ababyitura. Aba ni bamwe mu bagwayi bayaze n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika. Cyeco no sababo twagurira kubera ngaha hashikira indembe nyinshi cyane nk'amatwarete ntitugira namba. Abagwayi ni benshi, urabona nk'izare komine ari imigaka irimo nk'abantu 35 bahurira mu itwarete imwe. Urumva nk'icyo ko ari ikintu kitoroshe. Umugwaza aryama kw'isima abo turungikira nk'utumatera tuza turihengeka ko hasi kw'isima turahari dushika dutanu mugabo ni duke kubera abagwaza ari benshi. Ibitaro mpuzantara by'Igitega biriko birahimbaza yubile y'imyaka 100 byubatswe mu mwaka w'1922. Muganga birongoye akavuga ko bifise ububasha bwo kuryamika mu bitaro abagwayi 321. Eric Ndiho kubwayo akavuga ko ku munsi bitaro